Jom trahe sib gudiva met fun. Jom rot enak lagu beslim enak gudiva kulu bakhoni gatu akalia kulu kalia lalu ay rabski la kalia lalu enak lagu dari be gukhut tabqiva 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 an be kut khayala gay alakha beta خطي خط كسام قيمة جو خطي كان هاي بتقيت أدرى قالوا رزرزة متفطي قالوا رزرزة كخليه قمريه لدهاي من هاك بلي بيتين بلي من هاك ما تخ قمريه بدرامي يوم خلاخن بنوكة وبرجد يوم شيء أو بس بنوكة و لا بنوكة كخ بتسوى كخليه خطي جوزي بس بيبي بس بيبي ميلا جوزي بكتيله דרב סילן וחפש שקר שדרב אמי וסילן דושה דרב אלו גוזיב אמרק דרב ענג'אסי כי יתו מיילו ענג'אסי שזיפים דרב אלו גובדי זבבייה גוזיב הכותה לאתך גוזיב אלו יריחי אתה גוזן אנה לפעמין אתה ברד מוטי דדלה פסרה סמחוני וזנו יריחי דדיע אימא לי פסרה אימא לי גוזיב עלו הטחה, יחד דענה פקיר אלו, עשרה באתי קיימן בנוק ימי גם שדרה לי אנה וחסי. תנשי. גנב חלנב לנו את אסחק הסוק, גנב לנו את הבנח, גנב לנו את הבגריב, גנב לנו את עמי בסטו, תאיקו ברנתי, גנב לנו את... מי לשמי? עבדל. תשעו, ימר ובאבי, חרס.